Karbi Farmer Association Hamren aropen pherangke amei kepha kedamtang jakhonga chiklo nipaing koyarni West Karbi Anglong District IMP Hamren along KFA mate Karbi Farmer Association aro sengponlo halabangso keseng ahut Maipu Robinson Hanse lapen Kongchun bang Harmon Hanse alang litom pensi arpu dengpen West Karbi Anglong angkang mate Hamren along ta sai chutiki anat kapa prang don thekja phanpura sai klempon bomlo bonta full pledget aphan kedeng pon pabeng hoyason lo athi Kongchun bang abang kapreka sai dokok penajok halabang so arni committee keseng pon mate full pledget abang ki choklim ledet mate pabeng hoyason sik nang manlo lasi central committee amai pu dingku ingti pen alam toya tengsi puthot committee keseng pon thu pameji aphan akimi committee seng tu pu lapen anparta full pledget sitami choklim pen deng pon popusi Maipu Robinson Hanse pen pherangke amai long pen kachimi pon smith kiduinan ko bangke kedamtang July 20 ani amang pe theklo full pledget abang 20 August 20 dilo tame kedamtang mangke full pledget ke lira solo adho committee son siram lo se non mangke buthot non kedamtang committee bangke kalilo non ke bangya committee bang se akimi dopo asi tum kaching hon tingkung ti sar same lang to we phone ang lolo alang ben thang ta ni tum ni choi we alang ta ni phan thang ta ni tum lang kang tang kang let same nang pupe post ni nang dam ta por ban diop de no akimi nang par jap thupo polo tum ni rong piglo ni tum non ke dam ta bang ke ni tum secretary same we de lo si ni tum buthot ni tum non kimi ke par jap bang ke tum hombar mor barang bong tum chingwai po buthot ni tum da kham re long same tum akimi par jap thupo si ni tum na itum kadure doptiglo itum pewar hin ponon milang hin ponon itum pu atoganuk saikatiki hin kadu kawe hin samek penang paphilo selana paphyang long peritum da keram tang ke seng itum DC SP apen kadu kawe tomata itum DC mana bachiniam lo apen SP mana ben bachiniam lo itum alang tum ki poteng pe itum claim lo to boy fist tame to wejo alang na pu pensani tum thangna ta ning oiwe temi alang tum nangai poteng pe ni tum kroilo kedam tang committee bang job danot nona kimi bang itum nang parjap tu pola sabang ke itum kroilo ni tum kapre kalam ke ningjiu temi alang nangai poteng pe ni tum Hamren rat phanang jin so nang po la pe nang rap nang po ni tum la Hamren kapa phi hu rat kapa phi hu dim ni tum ke claim thegi kedam thegi phan itum lawang so abange itum dressmin phapon lo bel alang tum aben itum aprek ninga chi oi patawe nitum lam kang dit kang ther pata tum chi pe apelang tum tana tum thangna tai tum ni chi oi tawe etirang tum pu bangke keram tang committee bang job that no akimia committee bang do thuno asini to akimia committee bang na parjap to post to tum to we ayo pan chingkila tum ningrong par piglo estini tum dada ka bangke non dam tang ha su ke senga ni pen lang da potla ke atum adhok committee son si dolo tum ningrong piglo to we ajo same lang phuna lu pen tum ningrong piglo lang wang thupo nitum puthora kimi pen nitum kai teng kai mang nitum ning sipet pen kam claim pona pola pen nitum same Hamren ra same dipho sarwang po alang tum nge chaka teng pen nuki no pa kaddo ko westa wan po alang tum full pe yadang seng ho same tum wan po pola situm alang kachi nitum maching hon tingkung ti sar same aning misen pen ke wangji phansi nitum Hamren non gram tama ke adhok committee same amen punang ko tum farmer association son sinitum dada Hamren rat pen tum chuning lupon lo